إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. O tu mo phral, so mislinea kobor vrednost isi ko Allah subhanahu wa ta'ala akija dunja? I'lemu, kozom vredini ko Allah? Ennema al-hajatud dunja la'ib. Taro pare, taro khera, taro vorda, ni na vredini ko Allah. Jekh pak tari maki. Sa o hamdi, sa e zahvala pripadini Allahese, najšuže selavati hem selam pro najmanglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Čal ka kera samo kratko nasihati, pošto vreme akana isto kasnulo. Nesave samo tačke ka vakerav tumenge bašo edepi džamijake. To sem prvo dersi miro ine tari džamija, o vrednost e džamijakoro. I akana pošto nane ma vreme, so trebela, save edepija, save, sar mora te ponašina ma, save tačke mora te pazina, ked džava ki džamija. O prvo, vakijam ked isi tu jekh primer, kandimo inan ko cari te dža olese te beše, koreve tu najšuže šeja. Ked tu inan gosto ko Allah subhanahu wa ta'ala, isto birin tuke najšuže šeja. Urav čista šeja, šuže šeja. Hem agjaar ava ki džamija. Ma te, akana ked inan ki buti averi. Neko ked primer tumendar ki buti, nane le vreme te džal khere te menini o šeja akana, tari buti direktno avela, nane problemi. Džaiz e adava, dozvolimo. Ama ked inan khere primer, hem džaja ki džamija, dikh te urave tu šuže šeja hem čista šeja. Dujto, te potrebine o sivak. Sivak, adžikere. Akava sivak. Misvak. Vakeri pe misvak ili sivak. Znači, akava, dikhena akava kaš. Ma te čudinen tumen akala ko na džanena. Akale tvoje mari danda. Kena čistinen sa četka. A, tari najporani četka so isi dindo ko sveto, a, kija. Misvak. Hem čak isi la flur andre, džanena so flur? Dandengoro, sar vakeri pe tumen. A, flur, e. Znači, akava, isi ki Germanija jekh kanali amende isi, okej? A te isi Galileo, dikhlena adava tumen, na džana. A, pamtini, dikhlja, dikhlja, mašallah. Ali so vakerava adava kanali, so on kergje testi. Vakeri, dali isi jekh alternativa četkake, hem dandengoro so čhivaja ki četka, hem thovaja danda. Potrebingje nesave tablete, jekh, pandž džene ine adava. Nekoj potrebingja normalno, kana dikhe jekhe kurkese. Okej? Jekh kurko jekh manuš normalno thogja pe danda. Dali isi razlika palo efta dive. O dujto, misvak, znači misvak i sivak lela, svako dive thogja pe danda. Okej? Adava istina ine. Na džana kozom berš angleder, čače kergja adava testi. O trito, nesave tablete lela, dandengere tablete. O štarto, na džana dali voće nešto, potrebingja adala bukja. Okej? Hem o pandžto, hič na thogja pe danda, pandž dive, efta dive. Palo adala efta dive, kergje testi, gele ko doktori, dandengoro. Akana adava so čistingja pe danda četkaja, normalno sar amen so čistinaja, najviše. Sar so ine angleder, efta dive, isto avdive da ništo na meningja pe. Akana o dujto, so lela o tablete, nane adava alternativa. Olesere danda pološna ole, palo efta dive. Adava trito so potrebingja voće, isto šaj te bistren, nane, pološna ine o danda. Hem o štarto hič na thogja pe danda, normalno, o danda kinile šaj. O pandžto ama so dikhle, akava, adala Nemcija tane, nane muslimanja. Ama šungje akalestar, hajde kera testi. Vakergje, dikhen, šunen šukar akana, vakergje, jedino alternativa akava tano, ali po pandž putja ko dive te thove akale. Džanena amenge o pejgamberi so vakergja 1400 godine angleder, sallallahu alejhi ve sellem, vakergja, te na džanavi, te džanavi kaj akava kova pharipe mire umetese, ka vakerav ine svako dive pandž putja akale te thoven pe danda. Allahu ekber, ve lillahil hamd. Dali amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ine le fakulteti završimo medicinsko? Dali ine ov doktori dandenge? E kotar džanela akava, ki informacija? Taro Allah subhanahu ve teala. Jekh dokaz. Znači, akava te potrebine le, pre te dža ki džamija. Hem isto akava da o pejgamberi na khuvgja ko piro kher, to se o phral o Junusi vakergja amenge, "Hajrukum hajrukum li ehli, ve ene hajrukum li ehli." Najšukar tumendar adava prema pire romnja, hem me tumendar najšukar inum prema mi romni. Hem ov na khuvgja ko po kher, Pre te potrebini akava. Znači, ačhilo ko udar, te ogja pe vanda i andre khuvgja šužo miris, ine le ko muj. Hem parfumiringja pe. Agjaar ov khuvgja khere. I romni te dikhel le te radujni pe kaj alo. Te mirišini šužo miris ked avela o rom. A na ko znoj, na džanav so. Me hali šeja na džanav so. Sa ka dikhen ti romni. E? Arakh tu adava. Znači, ked ave ki džamija potrebini akava. Isto da so kerena but phrala, nažalost, ked hana porum, ili sir, ili aver nešto, avena ki džamija i ko namazi. So kera Allahu ekber. I akava zoli so mirišini. A, sir mirišini ili porum ili aver bukja. Znači, isto ked džanea ka dža ki džamija, ine te phrale ko restoranti, poručin tuke nešto bizo porum, bizo sir, bizo nešto so khandela. Sose tu ka ove ko namazi, šaj ka nane te ovel, znači, šukar miris te, ka iklol taro tu muj, a so to phral levo ili desno strana. Znači, arakh tu ko adava da isto. Aver buti, ked džaja ki džamija, pokušin te dža peške. Sako? Znači, ked džaja ki džamija, pokušin te dža peške ki džamija. Sose, isi amen hadis taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, za svako korako so kerea le, jekhe prea o Allah barekeri ti deredža, avre prea o Allah brišini tutar, čistini tutar haramija, grevija. Kobor poviše phirea ki džamija, adobor poviše to deredža ka oven ko Allah, hem poviše haramija kosle ka oven tutar. Ali sar vakeri amaro hodža o Faruko, o Allah te del tut za svako trkalo, kobor puti o trkalo vrtingja pe, agjaar da sa, kala murda. Znači, adava isto, ked, primer, ked džaja ki džamija, isto baš za džumake, ki džuma o namazi, pokušin te ove rano ote. Ma ava kasno, ma hari. Hem ked, primer, tari džuma kerava lafi, adava isto taro edepi ki džuma, kobor phrala amen dikhaja, kasninena ki džuma, znači, te phene, ajde vakera ko 12 te ekvaš o namazi počmini, o manuš avela ko 1 o sati. A paladan dži ko prvo safi mangela te džal. I nakhela kalestar, okolestar, kate, dok te ko, nane adava taro edepi. Tu ako haringjan, ačhov tuke ate. Ma dža dži anglal akana. Mangea te ave anglal, ava rano. I adava taro suneti pejgambereso isto ked ave angleder o namazi, primer, porano. Beš tuke, tu adžikeri o namazi, na o namazi tut te adžikeri. Halilena adava primer? Isto da, ked inan ko drumo ki džamija, potrebini adava drumo hem ker zikri, primer. Ma ker nesave muhabetija, ked tu akana ko drumo ki džamija na. Znači, već spremi tut te phene, spremi tut dušaja, srceja, kalbeja, kaj tu akana ka dža ko Devlesoro kher, gosto e Allahese ka ove. Znači, ote ko drumo ked džaja ki džamija, dik te bistre dunjalučko bukja, nego hari spremi tut akana zikri ker, hem tesbih ker, primer, subhanallah, elhamdulillah, adava ki ti čhib te ovel. Isto da, ked inan već ki džamija, hem adžikere o namazi, ma dik, jani, nesave muhabete te kere ki džamija, nego bolje beš tuke korkori ker zikir. Vakere subhanallah, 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 elhamdulillah, elhamdulillah, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sose ked vakere la ilahe illallah, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri amen ko aver hadisi, agjaar ponovinea to imani. Ked vakere la ilahe illallah, nane Devel osim o Allah, agjaar tu ponovinea tiro imani. Znači, ked avea ko Devlesoro kher, potrebino vreme, hem ker zikri. Ked inan agjaar korkori, ked adžikerea ki džamija. Isto da, ked khuvea ki džamija andre, dik te kere duj rekatija tahijatul mesdžid. Pozdrav, aso džamijake, pozdrav džamijake. Znači, tu dža le avdezi, palo avdezi, duj rekatija, dobrovoljno namazi adava. Okej, nijetea kere tahijatul mesdžid te ovel. So akana ked tu khuvgjan ki džamija, već ikameti kergje. Nane tu vreme te kere duj rekatija akana. Phande tu odma imamea, džematea. Znači, o prvo namazi so kerea le ki džamija, ked khuvgjan andre, tegani adava tano isto ine tiro tahijatul mesdžid. To namazi za pozdrav e džamijake, halilena adava? Znači, ne mora ekstra palo adava namazi pana duj rekatija te kere. Na. Sose o prvo namazi so kerea le ked khuvea ki džamija, adava tano pozdrav džamijake. Halilen? Dali kerea le korkori duj rekatija, ili već o džemati vikinge namazese ko ikameti, Phandea tu džemateja. Ote na kerea duj rekatija. No preči o džemati nego tu korkori so ka kere dobrovoljno namazi. Hem isto dova te kerel pe, posledno tačka adija, dova ke džaja ki džamija andre, pre te khuve andre ki džamija, desno pre khuve andre, hem vakere: Allahumme eftah li ebvabe rahmetik. O mo Gospodari, phrav mange tire dara taro tiro rahmeti. O dara tari tiro rahmeti. Koj na džanel arapsko, pamtin akava ki romani čhib. Ja Rabbi, phrav mange o dara taro tiro rahmeti. Okej? Agjaar šaj te vakere. Ked ikljoven avrijal, vakerena: Allahumme inni es'eluke min fadlik. Ja Rabbi, pučava tiro šukaripe. Rodava tutar tiro šukaripe. Ikljove desno, levo pre avrijal. Hem znači, tu ked ikljove avrijal, ko dunjaluko, rodea i šukaripe taro Allah subhanahu ve teala. Hem ked džaja ki džamija andre, rodea rahmeti Allahesoro. Sose kate rahmeti ka arakhe. Adava ine za namazi. Koj šaj te vakeri mange, akana ko aver tema ka dža, kova kratko nasihati, inšallah ka završinav. Koj šaj te vakeri mange ko savo islamsko masek akana momentalno inam amen? Bujrum. Bravo. Radžep. Koj šaj te vakeri mange savo broj adava taro 12 masekija ko islamsko kalendari? I ka pomožinav tumen. Savo masek avela palo Radžep? Ha? Šaban. Palo Šabani savo masek? Ramadan. Ramadan? Savo masek tano? Ko broj? Ko islamsko kalendari? Džanena? Ejnato. Znači, Ramazan, ejnato. Šaban, oftoto. Hem Radžep, eftato. Amen inam akana ko eftato islamsko kalendari. Ko masek Radžep. Znači, kobor masek ačhile za Ramazan? Duj masek, subhanallah. Hem ine jekh taro suneti pejgamberesoro kaj vakergja: Allahumme barik lena fi Radžebin ve Ša'banin ve belligna Ramadan. Ja Rabbi, muk amenge bereketi tiro ko masek Radžep, hem ko masek Šaban, hem ker amen te resa o Ramazani. Jekh dua so šaj te vakeri pe. Baš ko akava masek. Znači, amen inam ko masek Radžep. Dobro, adava masek Radžep, dali isi neso vrednost posebno, dali akava tano posebno masek? Hem Radžep, arapski so značini Radžep? Avela taro arapsko lafi ili glagol radžebe. Radžebe značini tu te, duj znajni si. Ja te ladža, te kere nešto, ili te respektirine nešto but. Znači, masek Radžep značini o masek so respektirinaja ole, hem kaj manuš ladžala te kerel nešto. Hem akava masek Radžep taro jekh posebna masekija. Taro akala 12 o Allah so dingja len ko kalendari. Hem Allah vakeri ki suret Et-Tauba: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Akate o Allah amenge vakeri, čačipase o masekija ko Allahi 12 tane. Agjaar te dinde ko kitapi e Allahesoro. Taro adava dive, keda o Allah jaratingja o havaja taj i phuv. Olendar štar tane hurum. O Allah vakeri arapsko hurum. Znači, ote hurum značini zabranimo, ote haramija te kerel pe. Znači, haram, avela harami džanena. Zabranimo nešto te kere. Akala štar masekija taro o 12 soj dinde, ko Allah tane hurum. Adava tano o čačutno dini, odolese ma keren baš ko akala štar masekija zulumi tumenge korkori. Dobro, akana šungjam štar masekija, baš ko adala štar masekija te na kera zulumi amenge. Te na grešina amenge korkori. Sose amen ked, o insani ked kerela haramija, kase grešini? Korkori pese. Tu kerea tuke zulumi. Tu grešinea tuke. Dea tuke sebepi Allah te čhivel tut ko katrani. Allah te arakhi amen. Znači, save adala štar, nali mora te džana akana. Ajde vakeri, bismillah. Muharrem, bravo. Radžeb, Zulhidže, jekh. Ha? Ramazani, nane. Zulkada. Trin masek avena palo jekh, samo Radžeb nane ote. Okej, znači, Zulkada, Zulhidže, Muharrem. Okej, adala avena jekh palo jekh. Okej? Hem o Radžeb posebno avela. Znači, Zulkada, Zulhidže, znači, Zulkada 11-to masek, ko islamsko kalendari, Zulhidže o masek so kerela pe hadžiluko, 12-to, hem Muharrem prvo masek ko kalendari. Hem o eftato o Radžeb. Znači, trin avena palo jekh, 11-to, 12-to, prvo, adala Zulkada, Zulhidže, hem Muharrem. Hem o eftato tano Radžeb. Akala štar maseke tane ko Allahi hurum. Hurum značini, baš ko akala štar maseke te na kerel pe harami. Sose? Sose ko akala štar maseke, ked kere harami, o harami jekh so kere na računi pe jekh. Na duj, nego o Allah samo džanela, nane amende dindo o broj kobor, na džanaja. Jedino džanaja taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka vakergja, o harami isto poviše ka genel pe. Jani pojako ko adala maseke. Ali isto da o sevapija so kere, poviše nagrada ka dobine ko adala maseke. Ked kere adava. Hem, sose ine adala štar maseke baš, baš ko adala štar maseke hurum tani, znači te na kerel pe harami. Duj sebepija. Prvo, čak ki džahilija, angleder o islam, o Arapija respekti